tuk chuak nom vek wale in September ni ninga ni kan lo thleng le ta a in nun kong hruai tu tan korin thon khat na bung som le pakhat chang som pasari atanga chang som thum le pali zo hian kan zir ho le don ani nimina khan polan mi zir tu te lo ni ro u ati thu le pathian biak in khom laya me chelu khum chung chang asoi te kan zir hova Krista nun zira keni zongin Krista rilru kan puani ti a lali so Krista nun zir chuak to tuin nun dang lam nei tu ani na anga anun enton tura korin ko ran ho te afui na thu kan zira hangai nom khop maya tin an hun lai khovela khanin ko thlera no chizor ten lukhum lovin mi pahip tumin chan an la thina tin chuti lai chuan Greek meichia te le Rom meichia te khanin kholaya lu an khum thina puan te nan mai an khu thina chutiang te chu nam chitin reng mai korin khopuya khanin an cheng za a culture rang tradition rang in pol sop lutuk mayan niawang khanin midang atlang pui minol puinan ti thin tilobik hanni te kha afello na chen po oma engkim kha culture in pol sopaniangin anin enton tlang te po aniang chu wangin pathian bekin khom laya meichia antong trai lai le thuan soi laya luan khulo khan ko thlera no chizuar lukhum lowa han hoi pirvel te kha an mithla lang te po niang chu wang chon pathian biak buk thiang lim chunga tong trai lai le thuan soi lai meichia na lukhum man khum lo kha chuanin thil ni thei khan a hrelowa pola hian ko ran kalphunga om lova mosia dana po om chuang love amai ro chu biakin chunga chuan hetinga kan ti ve hi amoing ka hria min hnial po om ulangin ain ti ram thei chuan a tha o meti in a han fui ta khani a ti chuanin voina chuan lalpa zan ria nei dan chung chang kan zir ho le don ani kan soita kang khan nimena khanin apostol te thuro chia in hlan chon chung changa polana apostol te hena tanga thuro chia adon korin ho te hena a hlan chon an lo van thatla tawanga afakna thu atir lama kan zira korin ko ran ten hemi konga hian an lo ti thaviau mai vain kan zirla ya ero chuanin lalpa zanria an lo man dan fel tok lo wanga afak theilo thu asoi ve thunga ti hian a han soya ama ero chu he thu ka hil chewa a hian ka fak theilo chewani in that le zul na tur lam ni lovin in chiat le zul na tur lam zoka in khom thina wang hian an tia anin khom kha lok puyan ne khanin an chiat pui thina an in tina zual an in tina ton ting mai thina chu wang chuanin korin ko ran ho hi an in kar ko ran borok thalo lu tu ka wang hianin an in khom lo te kha an that pui lel zok kha ani chu tiang khop chuan an lo boi ruani ti kha he an lang chiang chho le ta korin ko ran hian har sat na hi an nga ve khop maya kan zir to te kha han seinon le ta ila pola pol apolova pol kifa pol Krista pol ti in an hruai tu te an du bik an ngai nat bik te lam tang in siam khanin an in pot na sa ve em chu ba ka mi hausa le mi re thei in kar bo ruak azawa kom thei chin le kom thei lo chin te an nei in a bik thil alo oma tin chu ba ka khotlanga mi poimo bik deu le mi satlia member satlia te kha ko rana an inang thei lova in kar thil kha tiang khan nek kha lo tam em mai lo ni Krista ring tu in ti si in Krista ming lam fo chungin Krista mingin anin pum khat thei tlat lo mai kha pola hian ave em maya chu wangin pola hian kong khata thuro chia wong thaviau ma ula kong danga in thasi lo chu wangin ka fak thelo cheuni a han ti tol mai ani a chan chu pathian chu bai bu ka tharawa in pol ho tura in khom ming pusi in chiat le zual na tur tan mai in khom lek fangani asot lo em mai in khom te hi han ti
shed le zol nan in hliam bel cha nan lek anin khom thina wangin chu ko ran ni phung kha ani to lova hei hi bola hian ave ni a ai chiang zokin kan zir zelanga ti chuan ti hian han soi chun zom ta a ama sabera ko ran hova inin khomin in zinga then khat in then na om thin ti mi soi kalo ria a rin po karing adikang in zinga atak tak te chu an lan fia theinan in zinga rin ran na po aom ve bok tu rengani a hanti a hetianga ko ran pakhat sunga in then na alo om ta ka chuan ring tu dik tak krista a in thuam dikna fel na le thun wai rol na ne na in thuam mi ngai klom te an ron lang fia do na chuwang chuan chu tianga chuan khatiang boi noi kara khan tu hinge dika tu hinge rin tlak tu hinge a ko ran ban tak tak tur ni theyang ti alan fia theinan an zinga rin than na om te po kha atul na oma an lan fia theina turin le siam thatan ni theina turin fia na te po an mamoni tia kha tirko polan a han soyani ti chuan chang somni le chang somni pani in kara ti hian a soi chun zom nga la chu ti chuan inin khomin lalpa zanria ei rual anilo mitinin in ein ma ni zanria in ei masathina ti chuan mi pakhat ril atama mi pakhat arui sia engti hiange eile in natur in nei lovem ni ani lo le pathian ko ran ho in musitin engma nei lo te chu in timol phovem ni in hne na enge ka soita kang ka fak don chewam ni hemi konga hian ka fak thelo cheu ti in a han soilal mai ni an har sat na chu administration lama ani ti alo langta a in rel bol na hi tam takin an murau lo thina amai ro chin rel bol na poimo na helai hian korin ko ran boina hian alo langta ani tong pong zalen lutuk hi lo thareng reng lova in lung rual lo na le boi noi na ring chuak thin ti hei hian ata lang chiang in ka ria korin ko ran hi ina anin khom thina juda ho chu juda mo she dan la von tu te su synagogue te nin khom thina ma sharing tu masa te kha ina anin khom thina ni lalpa zanri an kil donin an ei tur chang te an ron keng khoma tiang khan mi hausa ten an ron keng tam deuh theya ahara sa deuh ten ken tur mu mal nei lavin an lo kala chia hlo mi ne na in hlo te chuanin an pi le pu te ei in siamin an boi masa chumi nuwa an ron kala in khom te khan ron tlai thina ni chuwang chuan in nga ti vel om lo wa zalen takina kal masa sa khan an nian eya anei lo ho kha chu ti khan ril tamin an om maya engma lalpa zanri sacrament serle sanga khanin in tukla na om lova then khat puar luak le ruina pan ein in lai khan then khat chuan chan reng nei lovin an oma anei faten puar takinan eya re theiten ril tamin an thira lalpa taksa le thisen en tirna chu rual tlang taka chang lovin a then an ruya a then ril tamin an oma chu ko ran tiata na amoi lova a fel lova administration mumal om lo kha a fel lo em ma chu pola hian ka fak thelo cheu ni in ti dan hi in rel bol na om lo kha o the tiang lo de hian fel fai zokin in tluklang zokin han ti tur po om chong lovin anan om kha ko ran mual phona ni an ti a ti chuan chang somni pathum le chang somni pangai kara ti hian a soya ka thu hil chon cheu khalal pa ne na ta ka mosin khatia lalpa i suwa chuan man tira omzana chang ala ka lom thua sei zo a phela hei ka taksa in aya pek tura chuani mi hriat rengnan hei hi ti thin ro u ati kha chutiang boka zan re ei zo ano po chu ala ka he no hi ka thisena thuthung thar chuani inina piang in mi hriat rengnan hei hi ti thin ro u ati kha ahan tidap dapa lalpa zan ria an mandan fello tak mai ahan thil fia nu chuanin lalpa zan ria hlut na le ani phung om zeril zok ani na tak tak kharon thil fia ta a lalpa zan ria in khoma puar ul khopa e ngek ai chuan in lama loin no puar sa sela chu ei sign local sela ti chuan in tluklang takin e ngek big om lavin rol kha in lalpa zan ria an kil ho theyang
ti kha a han rila tin chang hi du to ka e lamani lo puarna pa e lamani lo chang hi la li suwa taksa kan aya pek entir na ni a tin sacrament oin po hi hey botol khat ka lo kenga lom nolian pui khat karon kenge tia du to ka ruina pa in lamani lo kan sualten faina Krista thisen entir na thil za om lutuk mai ani pathian fa pathisen luan na entir na ni aza om mani ti in han thil fiata ani chu wangin lalpa zanria ma ni chau in ria an ngek kek mai le mire thei te khelawa hausa le challang jok te ananta lakha mi hing lam in riat na lian lutuk le mire thei jok te thei hil min thak na kha fellow le hian a ria kantana in pe Isu Kristan min riat reng nan lo ti thin ro ati awanga in tuklang taka changza tur le arwala eitlang turan ni na te ahan thrilta ani chu wangin lali su chu alo kal le ma lo chu ama an riat reng nan aturna entirna lalpa zanria khati fo turin lali suan min cha kha ahan thril non le ta lalpa thina antana in pek na entirna le annu na lali so thupek anvon reng theinan lali so thupek o in omzenei takin thianglim takin lalpa zanria mangturin anjirtir ta ani hei chau hilani lawa changsom ni paruk le changsom ni pakoin kara asoi zela chu wangin tu po 8 lak lawa chang chu emo lalpa no ina mo piang chu lalpa taksa le thisen chunga thiam lo achangang chu ti chuan mi ma ni in fia chop jok ro se chu tiangin chang chu ein no chu in ro se ele in tu chuan lalpa taksa chu khum taka ngai to si lo chuan ma ni chunga ro rel na turin na in thina ni sia ti in ahan vau khan ta ani helal pa zanria sacrament hearing tu nun in tan na tura Krista thi na entir na nia wangin khun taka kil turin ahan ti chu wangin 8 lak lova emo lalpa no in chuan lalpa taksa le thisen chunga thiam lo achang don ani hei hin hriatangai ahan ti helaya 8 lak lo ti hi tharau nunal piang tharlo tharau nun nala nei lo la piang tharlo le rin na tak Isu Krista le anathoa in nga na tak la thleng phak lo te chungchang sena ni chu wangin lalpa zanria kil tur hian mani in ei tur hei karon keng treveti lamani lawa mani in fia 8 lak kani in tlak kani tia kan rin na kanin fia na tu le kan rin na kan siam tharna turata na thil poimo takani ti ahan thrilta thil ho le serle sang satli akan ngai ai hian spiritual meaning tharau lam nuna omjeril takle thuk tak ani zia aron thil fiata ani anni chuan duam le mani masial takinan kila an ngeka khatianga setanaril ru puchunga mani duam na le masial na ne na lalpa zanri an kil kha pathian tharau pol na tak sang turin akong omlo athek lawani ti in helai hanan thrilta chu wangin ele into chuan lalpa taksa chu khun takin atuar ai tuar saka hlap tuara ben tuara chil chak tuara ngai sak tuar tu atur ai tuar tu Isu taksa khun taka ngai tu chungin ma ni chunga ro rel na lo thleng tur laka thiam lo chang kan ni lo na turin Isu tur na hereng chungin khun taka chang turin ahan thrilta ani ti chuan atlang kom na chang som thum le chang som thum palin kar chowa hianin pola hian heti hian han sei chun zoma pola tongkam khun taka ti hi om zia taka chuan lalpa zanria hi chopa ngai ne nai nang hau lawa om zenei thil ser Krista in hlan pum hlum na entir na nia wangin khun taka ti chu za tak le tri tak chunga Krista in pek na ngai tu ran chunga se na ni ataksa aya hlan tu Krista taksa za na le tri tak na nen Krista in pek na ngai hlu chunga lom taka chang soi na ani ti chuanin changtlang khat phela
in sema an e hian Krista taksa wanga ko ranhote in pum khatna en tira Krista taksa changnung wana tang lotla e tu chang pakhat e chang pakhat tina ati puar ati tlai anni na en tirna in pum khatna ni in tiranga pol big boruak siam lova Krista chuan tum thumun Krista thupek chau tuipuya Krista thupek chau tulpui tura Krista mangai tu phone khom mingai pol ho anni na nga in pum khatnan von himna turata na in tirna poimo tak ani bokani ti chuan chang som thum chawa ti hian a han soya chuwangin in jinga mitam tak in chaklovin in borsomani hemi omzia chu tharau lama khanin himpia langin ti sa hrisel takin omma sela an tharau lam nu nero chu a borsom mani duai po in mu hi love amai ro chu khun takin ma ni in ngai tu thini la chuanin rorel sakin kan om thin lo tura niale nema se lo rorel saka kan om po in khovel ne na thiam lo changa kan om velo nan lalpa thununin kan om thina ni chuwangin ka unau te u ei tura enin khomin in ngak hlom thin ro u enin khom chu rorel na in tur pha lo na turin tu po in aril tam chuan a in lama e lok sa sela tin thu dang chu kalokal huna pia nga karon ti felange ti in atlanga han kom ta an kaldan phung kha lalpa minga ti ve si in lalpa ro rel na an chunga ko thatu tur lek ani chuan antan hlok na omdon lova tur na chau ani don chuwangin mumal takakala in nga khoma in rel bol na mumal tak administration dan le dun fel tak te neya an kalkha tha ati rual khai taka changtlang turin ahan fuita abak thil tul dang chu kalokal le huna atulang ze lin kan la in thil sezel don ya ti in atlang ahan komta ani lekha kha korin ko ran buaina kong khat polan arun address le na ni ta voina ko rano te ta na kan zir tur poimo kong ni le ta ilang zir chuak le ta ilang atha in kan thria ama sa zo ka chuan korin ko ran hian pathian ngai tu thleng manglova sirle sang an boi pui vak mai hi tun lai ta na po kan film khur atul na lai ni in alangin ka thria kho pakhata naute birthday lompo anaute ber thengil thakinan ruye antia chutiang deuh chuan pathian tak tharawa po na tel lova abe bo ma hlim le lom chiam hian kan tharau nu na engte chiam kori atulovani ti hria ila ko ran hi po langa ngai tu tan chuan program thiam taka siama ze hoi taka function organize na satlia achang theya sumdong khirna tang po in sumdong rilru putu tan po ahlok na turaka somar hlok takte po ani theyang political mindset nei tu tan chuanin khruai tu ni kherte po thilol te ni ang amai ro chu ko ran ani na Krista taksa ani na tharawa mufia tu tan chuanin achung leng Krista hi azo amin inpeng na sang bera inpeng na ne na adu zong ti na mun ani achunga van lalmu choi moi tura ma ni in hlan zo vek na mun ani thei bokani chuwangin ko ran hi akhir tu thirna zir hianin ai nang lo thei khop mai mitam tak chon ko rani polan tia polanga khir tu tan chuan polani amai ro chu thara walal panarem khom anga mutu tan chuan ko ran hi chang chema sela achunga Krista awmawangin amoi vetlat mai ani chu ani ako ran hi kan khiat fu kan hu fu apoimo hle ani ato bera chuan thuthung hlui huna khan ran thisenin pathian le mi ring in kara thuthung siama in thoina nei thinani sualina hual reng mi ring te chaklo na wangin kumtin in thoina na ran thisenan hlan thinani Krista thisena thuthung thunnon na hi chuan chatua na tan ani to sual thoina om non don to lova voi khatatan hlanin om ta ani pathianin Krista hian min ngaidam to afa min pom le van khole tui atana lalpan min lo senglut le ta arong bol tura min khan na te hi Krista hian ahlu ani
mi hring na chuan thantla kanom lo Krista fil na le Krista a thiang lim nak trom tu kan ni na wanga thantlak lo te qualify ram kan ni a chu wangin Krista a zel hianin lutna kan nei thin hetiang hi Krista a kan chanvo ni ma sela kan chung ko khosak phung in an lo na wang hianin then khat ko rana hian in kil toi te nom theya then khat la deuh te po anom theya ni chu wang chuan ko ran chu Krista chung te kan ni ang taka family anga ko ran te hi kanin ngaya kan thin lung lama in zom na le in po na in pum khat na kan ni hi tu lai huna apoi mo em ko ran sel na le ko ran ngai net na lo sang zela hian ko ran hi achan ru mo ikanin pum khat tela kanin mangai ton tela kan tran mar lo chuan mi in ko ran hi ke ma ni wangin an bel du lo theyani tia hi reta ela chu wang chuan ko ran hi chung ko rang ni ma ela family iso Krista chung te pathian chung te kan ni anga family anga kanin ngai taka thin lunga in nai na le in po na le in pum khat na in zom na tak kan nei lo chuan ko ran hi kan lamol pho pui don ti hi achiang in ka ria tin lalpa jan ria sacrament te hi ngai lut na tak le kan thin lunga Krista lut na kai har thar zel tura kan kil ram hi apoi mo tel don heng thil te hi leilam thil sherle sang angin langma sela aphena spiritual meaning mufia tu tan chuanin a hlui na ro puya mi hring thin lunga hian lom na soi hlei thei lo soi fia thiam lo kho pa lom na thin lunga hian aron luang lut thin ani lalpa thil ser ani leilam ko ranina aphua chop ani lawa ko ran rot chop po ani hek lawa I so thu pek min hriat reng nan lo ti thin ro u tiala li so kai na athu pek ani bola po in he taksa hi in eya no po chi in apiangin alo kalle ma lo zong lalpa thi na chin entir thina ni sia atia chu wangin lalpa jan ria sacrament kan kil hian lali suwa kan ta na ain pek na kan ngai tu chuak thar le thina chu chuan atana in pek na thar le keima nia thatho na thar phur na thar te min pe thina helali suwa taksa le thisen kan ta na in hlan na hianin ring tu te min chom thin chumi atana lalpa jan ria sacrament vachan le chumi tura in khoma hi koran puitling member puitling to phot mo phurna ania wangin hei kan ngai lutel telangai ni tia kha kan zir chua poi moin ka hria hei aya serle sang ril le thuk zok ko ranin pakhat ma kan nei chuang lo avor to pani chu wangin lalpa jan ria sacrament serle sang te baptisma te hi ingai hluze lang lalpa na thu kan zir ho te win kan nun kong roi tu tan mal som le ro se amen